So guys, ini tuh tadi jam 5-an sebenarnya udah nyampe, jam 4-an gitu, setengah 5. So tapi kan kita harus antar penumpang yang lain dulu, jadi muter-muter dulu. So sekarang aku udah nyampe di loket. Ini lagi nungguin dijemput. So ya kayaknya aku lapar, aku mau makan karena semalam aku belum makan. Jadi di schedule-nya itu jam 9, tapi setelah maghrib aku udah dijemput dan belum sempat makan, jadi aku mau makan dulu guys. Ini bawaan aku. Aku juga punya ini. So guys, kayaknya aku mau makan dulu. Ini aku ada nasi semalam udah aku beli, yang tadi aku bilang karena belum sempat makan. Jadi sekarang aku mau makan guys. Ini itu guys, nasi padang, sengaja aku belinya, favorit banget. So mari kita makan. Bu. Nasi padang guys, pagi-pagi nasi padang. Jam 6-an udah konsumsi makanan berat. Tadi itu naik travelnya jenis high ace, terus sampai di BM ganti naik L300 karena mobil high ace tadi harus antar lagi ke BM. Jadi aku kayak di locker itu, but it's okay, gak apa-apa sih, karena ya sekalian jalan-jalan juga. Aku ambilnya gitu sih, kalau ada misalnya sesuatu gitu ya, mungkin ini part dari perjalanan aku. Ini sambil nunggu aku dijemput, makan dulu guys.